anu ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga sukma yang pada ngaraga, iya pada ngaraga. Datap pitana anang gilang dipundi kang ka eka adi dasar nama eka sawi adi wong alawi rasa 10 nama jenengan purwa itu sanajan titah tah kataing dewa anggana raras menceritakan ya inilah keadaan di negara Astina atau di pertapaan Randu Sokalima Wikudarona di hadapan Dewa Nur Cahya yang akan musyawarah karena negara Astina rakyatnya banyak yang terserang penyakit ganas sehingga bias dibilang pagi sakit sorenya udah mati. Ya inilah kita ceritakan di pertapaan Randu Sokalima Wikudorna di hadapan Dewa Nur Cahya. Ya inilah keadaan di pertapaan Randu Sokalima Wikudorna. Ayo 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 ayo, kanca kanca kanca. Rama dalam Wikudarona Angger Dewa Nur Cahya. Waduh, selamat datang, ini saya Wikudarona Dewa Nur Cahya. Wayasin dokter manusia Tinuning paselatan busana maneka warna serba kapus piteng pajraing sarwa rukma iya sarwa rukma iya sarwa rukma. Ya, inilah keadaan di pertapaan Randu Sokalima. Adanya Hulkudarana di hadapan Dewa Nur Cahya yang bermusyawarah mengadakan masalah negara Astina yang sedang kena penyakit. Sengaja Wikudarana memanggil atau menemui Dewa Nur Cahya di padepokan Randu Sokalima. Berbicaranya Wikudara. Ada. Anak Dewa Nur Cahya sehat ya? Alhamdulillah, berkat doa Wikudana saya sehat. Syukur. Angger Dewa Nur Cahya yang terus terang Rama itu terasa bangga seorang yang sehat. Rama itu terasa berdoa ini tasbih kuat pada gepeng yang pencet-pencet terus supaya anak cucu pada sehat. Syukur, syukur, syukur. Mana? Kesehatan adalah pokok utama. Nah, saya mau tanya sama ibu. Ya. Ada apa saya dipanggil ke hadapan Ibu Dona? Nah. Jadi makanya yang dipanggil pada Rama Wikuta sebetulnya ini teh ada proyek gede, ada bisnis, proyek besar, proyek gede ada. Kalau ini bisa dilaksanakan pada Dewa Nur Cahya, Dewa Nur Cahya bakal jadi milar apa tuh yang orang kaya? Milar gede, ada ngiler, miliarder, miliarder. Kalau boleh saya tahu, Iku, proyek apa? Penggusuran? Oh, bukan. Proyek perumahan? Bukan. Gedung-gedung tinggi? Apa itu? Seberapa walaupun gede dapatnya komisi kita paling ujung-ujungnya kena KPK. Ujungnya. Wiku Dorna. Ya. Apa yang Wiku perintahkan kepada saya akan siap saya akan jalankan. Nah, berarti ilmu yang enggak cuma-cuma diturunin ke Dewa Nur Cahya kan? Habis raja musti yang bisa megang orang langsung anu dulu. Tapi angin yang gunung ditiup nggak tahu rambal-rambalan. Lah itu coy, saking manjurnya. Segala sifatnya, timbang beli bunuh, kalipun dibom. Lah iya. Nggak sia-sia, nggak sia-sia. Udah sia-sia ini saking bagusnya gue tidur di atas penduka. Sebab ilmu mah penting, ilmu mah penting. Wiku, Ya. memang yang sangat saya agumi. Wiku memang yang sangat saya hormati. Di mana ada saya, di situ ada Wiku Dona. Ya. Di mana ada Wiku Dona, di situ ada saya. Nah. Jalan apapun yang Wiku Ya. Yang penting perintah itu sesuai sama kemampuan saya yang diberikan sama Wiku Dorna, ilmu-ilmu. Jadi gini, Angger. Rama Dalem teh ditugaskan pada Raja Astina. Sebetulnya ini tugas cuma kita berdua yang tahu. Kalau bahasa orang kampung damar Rusia. Ya, bukan Rusia. Ada gua Rahasia. Ini nggak boleh ada yang tahu. Asia. Tahu. Itu nggak ada yang bisa lagi berantem. Iya. Jadi begini, Angger. Terlalu banyaknya penyakit yang menimpa rakyat negara Cina. Pagi kena penyakit, sore udah mati. Aduh. Sore kena penyakit, paginya mati. Tuh. Kata Raja Astina kalau dibiarin, kalau bahasa Inggris mah kalau diantepin. Ya, bahasa Inggris tuh baru denger diantepin. Masyarakat negara sini bakal jadi habis. Tong didiemin bae. Oh. Makanya Raja Astina dapat suara tanpa ada rupa apa coba? Nah, kentut. Ah, si goblok. Suara tanpa ada rupa itu ilham. Islam. Oh, ilham. Sanim. Negara Astina bakal jadi makmur. Rakyat yang kena penyakit bakal jadi waras. Yang belum kena penyakit enggak bakalan kena, bukan soal disuntik pakai seblos, bukan. Jadi ini negara Astina teh kudu ditunggal. Nah, Itu enggak demi keutuhan rakyat negara Astina. Betul. Yang rada ribet ngomong ini betul. Nah, Apa tumbal itu kalau boleh tahu, saya tahu, Wiku Dorna? Bukan. Kerbau? Binatang bukan. Sapi? Bukan. Apa? Negara Astina bakal jadi makmur, rakyat yang kena penyakit jadi waras asal ditumbal pada Ki Lurah Semar Badranaya, orang yang paling tua di alam pewayangan. Tuh. Ayo, nah apa sih? Paman udah bilang aja sebab ini rasanya hampir sama ya. Maaf ya. Ya, Apakah itu nggak salah? Yang untuk ditumbal itu Bisma. Emang udah dari sananya. Ini dari sananya. Eh, yang mana nih? Rama Dalem langsung ketemu sama Allah. Apa kata Allah? Ya, Ada sebungkus apa habis apa berdua. Buset deh, kalau udah ngaku. Wih, gudang nate yang gudang ilmu pabrik ilmu ini gudang ilmu. Jadi makan kasurnya ke sajen dulu. Nah, orang-orang mah nggak ada yang tempat tidurnya di saja ini. Ah, gede penyakit buruk banget. Tempat tidurnya disembah-sembah ya. Tuh, dia mah. Yang bantalnya gua pakai pendupaan. Ini tasbih buat apa? Ini tasbih buat apa? Bagaimana, Angger? Dewa Nur Cahya? Baik, Wiku. Demi keselamatan rakyat Astina. Jangan sampai berjatuhan kembali. Apapun yang ditugaskan sama Wiku Dorna, saya siap untuk menjalankannya. Nah, Iya. Sama tuh bener. Seminggu. Yang kalau bapak pengen gede, wes. Iya. Wiku Dorna, kapan saya harus berangkat dan kapan saya harus kerjakan? Rasa ramawi itu hari ini yang bagus sebab kita udah dibayar. Udah buru-buru di jalan itu, udah dibayar diambil lagi. Nah. Nah. Mangga. Jadi Bagaimana, satu. Wiku? Hari ini? Ya. Sekarang juga? Oke. Baik, Wiku. Ya. Saya permisi, mohon doa dari Wiku. Nah, bila ada kata selamat. Tandana panjang, ya tandana panjang sendiri, ya sabda unik, ya sabda unik. Tandana panjang, ya Percaya demi ngasih dan ngasih ya kasih aja kata. Ia berangkatnya Dewa Nur Cahya yang ditugaskan oleh Wiku Darona. Belum kita ceritakan nyatanya Dewa Nur Cahya datang ke Tegal Karangtumaritis. Iya, ini kita ceritakan adanya di Tegal Karangtumaritis. Keluarga dari Ki Lurah Semar Badranaya, Kudel Gareng Cepot yang sedang ronda di Tegal Karangtumaritis. Atas perintah Ki Lurah Semar Badranaya, ya inilah di Tegal Karangtumaritis. Gareng Cepot, buset, ada apa sih? Coba ke sini dulu, sini, sini, sini. Ya, kita ada tugas ini dari Bapak Ronda ini ah. Iya, kita musyawarah dulu, sini, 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 kumpul, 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 kumpul. Buruan deh, buruan cepet. Ah. Capek. Wah. Halo, kau meninggal. Hidup ya. Swallow, swallow. Aduh, aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton, beli jamu diminum tumpah. Beli perkedel. Ama sakoteng. Selamat bertemu dan berjumpa bersama Udel yang paling ganteng. Hebat ya? Iya. Alhamdulillah. Wayang Betawi sekarang udah bisa menghibur pengunjung museum wayangnya. Nah, ini apa buat memberitahu sama anak-anak yang belum mengerti. Ini kesenian Betawi. Oh, wayang Betawi itu begini. Wayang orang Jawa begini, wayang Sunda begini. Jadi masing-masing tradisinya ya. Betul. Nah, ini kalau wayang Betawi begini, ngomongnya lu gue. Oke? Rada brengsek kok. Saya bukan Udel sebenarnya. Saya Jonathan Christie. Siapa? Ah, Siapa? Jonathan Christie tahu pemain apa? Eh, Jonathan Christie mah pemain lenong. Wah, bego. Jonathan Christie itu renang. Ma, renang. Renang itu yang di air. Ah, Yang di air. ih, ya. Ya udah terusin deh. Aduh, alhamdulillah. Merasa bangga saya bisa tampil lagi 3 tahun ya. Iya lebih. Ini berkat warga Indonesia mematuhi protokol kesehatan. Tuh, protokol kesehatan mah penting ya. Nah, melawan COVID-19. Itu bocah. Nah, Bukan kopi 9 gelas. Apa? Ada ge COVID 19. Gak tahu, gue mah tadi nuang kopi di situ, gue itu cuma 9 gelas. Oh iya bener atuh. Oke, waduh. Wahai Kang Udin Sultan, kini aku datang. Sini saya ini. Sini loh. Usaha ada sini. Berarti apa isinya? Apa isinya? Wahai saudariku, yang aku cinta. Hey. Mungkin tak sayang itu isinya. Mungkin tak sayang itu isinya. Memang yang kau impikan ketika dari Pekalongan, tapi kau tak menyangka kau kini membawakan. Lah, ngapa di stop? Kayak artis aja lo keluar segala nyanyi. Emang nggak boleh gue nyanyi? Emang lu siapa? Lah, emang nggak pernah ngeliat gua? Hah? Gua kan sering ada di TV. Di TV mana lo? Gua di layar kaca. Oh, ada di kaca. Iya ada. Kaca TV. Kaca warteg. Wah, salah lu temennya lalor hijau. Kenalin gua JJ. JJ. Temennya JJ lu. Siapa dah? Gua, Iya. boeng. Si goblok. Boeng mah tukang nambel ban. Boeng. Bonge. Apa? Temennya JJ. Ah, kagak nonton TV lu ya? Bonge. Enggak. Enggak apa? Enggak bonge. Kok nggak bonge maksudnya? Eh? Dia jadi ke situ-situ ya? Jangan belagu segala nyanyi. Lah, bisa nyanyi kok. Kalau gua lihat lu kayak bintang India. Kajol. Bintang India yang badannya putih, lehernya panjang, Anjeli ya? Soang. Ya, ini kata dia mah Anjeli. Lu nih. Gua kayak bintang apa? Lu kayak itu tuh apa yang Umar Kura. Itu bintang film India. Umar Gaurab. Gua temennya Sarukan. Sarukan apa? Sarukan sampah. Itu mah kerukan. Gue bisa nyanyi. India bisa. Oh, gua kemarin nyanyi di audisi. Oh, audisi mana? Lalu lu nggak pernah ikut ya? Enggak. Gua kemarin di API gua ada. Apa audisi? API. Iya, dapat juara satu loh. Itu yang ruko tingkat kebakaran. Yang sampai angus ya lo. Bego. Lagu India dong. Gua dong bisa India. Biarin kita orang Betawi, kita harus serba bisa. Betul. Ya. Iya, harus bisa serba bisa. Harus bisa lagu India, lagu Betawi. Lagu Betawi bisa lo, gampang kelemeng. Yang begini. Roman. Mau apa, Meng? Mang. Wah, mau. Bisa lah. Yang kata gua, "Pok, dari mana? Jawabnya apa? Pulang kondangan." Pulang kondangan. Iya. Duet kita. Ya. Kalau kita duetnya bagus, besok lu tanggal 15 ikut gua. Oh, ini pentas. Bayar listrik. Pok, dari mana? Pulang kondangan. Apa boleh numpang bertanya? Pulang kondangan. Sudahlah kiranya. Pulang kondangan. Wah, Apa ya? penyanyi bego kali ya. Lu pulang kondangan mulu, mana duit lagi langka. Jangan kondangan mulu. Lah, kata lu katanya kalau gua dari mana pulang kondangan. Tapi ganti. Apa? Oh, dari mana? Pulang kondangan. Terus? Apa boleh numpang bertanya? Boleh deh. Oh, udah pindah. Pindah. Oh, boleh deh. Iya. Ayo dah. Pok, dari mana? Boleh deh. Boleh deh. Nah, ya ini habis gila. Lah, gua salah mulu sih. Ada juga kondangan dulu, baru boleh deh. Ah, ribet banget. Gak bangga jadi penyanyi emang Coba gampang. ya. Kondangan dulu. Boleh deh. Oh, dari mana? Pulang kondangan dulu. Baru boleh deh. Lu layanin dia apa ngomong lu? Lo kan dalam nyuruhnya lu. Lo kagak bener-bener bagaimana mau nyohor. Ya, gua kan belajar. Tampilkan dong yang sebaik-baik mungkin. Ya namanya belajar mah kan wajar nanya. Kalau kita pengen dipakai terus. Begitu. Ntar ada hari wayang ini. Siapa tahu lu ditaruh di depan. Ah, Lu ditaruh di depan ntar hari wayang. Sekarang nih. Iya. Lah besok taruh di depan lu. Taruh di depan maksudnya supaya duluan. Ditaruh depan. Ya taruh depan sini. Lalu nggak ada patung. Sono depan sono lu. Lagu India bisa nggak? India. India. Bisa dong. Lagu India tuh yang begini tuh. Boleh curian. Boleh kan kan? Nah itu. Bisa dong. Hai me ho gayi tere sajna. Itu ngapa begitu? Oh celeng. Terus gini, minta Pak Vera. India nyapi. Ya kan action begini. Ada juga mobil curian, Motor gadean. motor gadean. Lah, lu belinya kapan? Nyanyi yuk. Lagu dangdut aja. Dangdut. Pacarku memang dekat. Terus? Rupa-rupa warnanya hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Emang pacar lu ada yang biru? Lama pacar gua mah warnanya rupa-rupa. Pacar ada hitam, Gelap. ada yang hijau. Iya. Nyanyi yuk. Oke, Lagu dangdut. gua sambil nungguin saudara-saudara gua. Emang punya saudara lu? Cepot, Oh, Garong, Gareng. iya Gareng. Iya ya. Nyanyi, kita pancing supaya dia keluar. Oh gitu? Iya. Iya dong, suara gua kan Lagunya lagu bagus. apa? Bah, Sambil kita hibur pengunjung Museum Wayang. Gala-gala. Wayang Museum. Kali ntar ada yang nyawer atau ada yang request. Kita bukan ngamen, kita dipanggil. Jangan segala nyawer di sini nggak ngerti. Jangan. Jangan. Terus Jangan kalau dibangun 2000 nggak nggak boleh. Loh, itu sama. Oke, kita nyanyi nyanyi apa lo? Gala-gala. Ah, Gala-gala. segala-gala. Iya. Oke. Gue bisa lagu itu. Ah. Lu joget ya. Iya dong. Kembali padamu setelah lama ketika pergi, kini ku telah menanti, menanti memadu kasih, penuh rasa yang rindu di hati. Oh, jadi terkira rindu segala-galanya. Oh. Ah, ini pemain odong-odong. Lu ngacoin gua lu. Gua lagi enak-enak sama pacar gua. Lagi hiburan. Gua di sono, gua kan habis begawe. Gua dari kebun. Gua dari kebun, lu lagi nyanyi-nyanyi, hiburan-hiburan. Ini untung aja gue yang ngomel. Coba kalau bapaknya ngomel. Lo nggak ada yang tahu lu udah keluar. Ya kan sekali-sekali hiburan boleh. Kang Cepot, orang hidup itu harus banyak hiburan. Bener emang. Karena hiburan itu membuat awet muda. Kalau kita banyak hiburan, banyak senyum, awet muda. Awet muda. Masuk. Kita kira nih, karena banyak hiburan, Awet muda. Ya awet muda. Nah, nenek gua kalau banyak hiburan, Ya awet muda kan. Mati. Muda, ada kayak begitu. Ah, udah tua. Gua hiburan dulu muda terus. Kita harus bergairah, hidup harus semangat. Bener. Nah, jangan ngurung terus. Jangan galau terus. Ini, lu nggak tahu? Ini Dede Lesti. Gua Bilal. Bilal. Ya, Dek, ya Dede. Emangnya lu bisa nyanyi? Siapa? Makanya kalau kita jadi penyanyi, Iya. suara harus bagus. Bagus. Kalau suara biar bagus, makannya yang nggak boleh apa? Makanya kudu apik. Oh gitu. Berarti nggak sembarangan. Nggak sembarangan makan. Misalnya nggak boleh makan apa? Nggak boleh makan yang keras-keras. Keras-keras apa ya? Kerupuk. Hah, kerupuk. Kerupuk mah boleh. Ciki. Boleh. Terus apa yang keras? Yang nggak boleh dimakan yang keras kenong. Bau. Kenong. Rel kereta boleh. Nah itu boleh. Kan keras. Ya, siapa juga kagak bisa makan yang keras. Ada juga kalau suara pengen bagus mah nggak boleh makan yang adem-adem. Ya seperti cendol. Kedebong busuk. Kan kedebong busuk kan. Lu kan pemain wayang. Iya. Nah, sekarang kita main tebak-tebakan. Iya. Nah, kita Apa bedanya rok sama kapal terbang? Nah, ayo. Kalian tahu? Ayo. Tebak, tebak. Apa bedanya? Rok sama kapal terbang. Bedanya rok mah atuh lawon, kapal terbang mah besi. Salah. Salah. Ah, coba lu. Ah, Kalau bedanya rok sama kapal terbang, ya. kalau rok mah ibaratnya berisik, namanya rok brang breng brang breng. Iya. Kalau kapal terbang makanan di mana? Tinggi di atas. Iya. Itu bedanya. Salah. Salah ya. Nyerah, nyerah. Nyerah, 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 nggak tahu. Nyerah, nggak tahu. Nyerah. Nyerah apa kalah? Nyerah. Nyerah. Bedanya rok sama kapal terbang, kalau kapal terbang makin tinggi makin kagak kelihatan. Kagak kelihatan. Kalau rok makin tinggi Makin kelihatan. Ya makin kelihatan. Coba dah. Bener nggak? Kalau rok makin tinggi makin kelihatan, bener nggak? Kelihatan. Kalau terbang makin tinggi makin nggak kelihatan. Kapalnya nggak kelihatan. Iya. Kalau rok, Kalau kenapa kalau rok makin tinggi makin jelas makin kelihatan, apa sih? Apa yang jelas? Beda, coba coba. Lek. Prakteknya kemampuan. Lu punya tebakan ini, ono dia ono si anu ono si Ito. Eh. Mau nebakin lagi apa gua gantian nih? Lalu ay gantian. Ah, Lo gantian. Nih Pop. Kan dia kan udah ngasih kembang nih. Iya. Ngasih bahan. Tentunya kudu tepakan, berarti kita ngadu otak. Nah, Ada otak. Tukang-tukang apa kalau yang diberhentiin lari? Ayo. Berhentiin lari. Tukang apa? Itu namanya tukang rani. Tukang rani mau diberhentiin. Eh, rani berhenti. Tukang somai. Bukan. Tukang apa lo? Tukang copet. Iya benar, benar, benar. Tukang copet. Copet ada tuh. Ah, kalau diberhentiin lari. Begitu habis nyopet aja. Eh, copet berhenti, gak pengen mati dia. Iya. Ya, apa sih yang disuruh berhenti? Bapak tukang copet. Iya. Gua. Nih, Eh, Dede Lesti nih. Binatang. Ya. Tahu kan? Binatang. Binatang apa yang E-nya 3? E-nya 3. Ya. Binatang yang E-nya 3. Entok. Entok 1. Entoknya 3. Enggak. Masa, masa jawab. Ini mah binatangnya 1, E-nya 3. E-nya 3. E-nya 3 ini Ayo, mah. apa? Bebek. Bebek mah 2 E-nya. Nyerah. Lah, bebek taruhin cabe, ya jadi E. Nyerah, nyerah, dah, nyerah. Nyerah, udah nyerah. Nggak tahu. Nyerah, nggak tahu. Binatang apa yang E-nya 3? Nyerah, nyerah. Dengerin ya. Ya. Binatang yang E-nya 3, bango. Gak, Pak. Kamu di mana ada E-nya, nggak ada. Lah, coba nyanyiin lagunya. Lagu Sang Bango. Sang Bango. E, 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 Sang Bango. Wah, iya, Pak. Benar ada 3 itu. Lalu juga bisa. Kalau ditaruhin 4 jadinya lebih ya. Lebih. Coba Gimana? kalau 2, kalau 2. Iya, coba. Sang Bango. Sang Bango. Eh, eh. Sang Bango nggak urut. Ya. Kagak enak. Lagi 4 mah kebanyakan. Dua. Ah, bisa dibohong-bohongan lo. Kurang dua dulu. Kalau ayam ge E-nya 3. Ma ayam mana? Sang ayam eh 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 sang ayam tuh E-nya 3. E-nya iya. Wah, Nah, bego. ini mah asal E aja. Lah, Ya, binatang apa ge E-nya 3? Kurang dua. ya tebakannya si Garong. Kamu dikasih kaki. Tuh. Ya. Ayam dikasih kaki. Ya. Iya. Kadal dikasih kaki. Iya. Apa giliran ular nggak dikasih kaki larinya kencang? Ular. Wah, Ular. itu ular. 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 Ulah apa ulah? Ular ular yang panjang. Ular itu ular. Ular. Jawab dong, jawab. Kalau Betawi ulah ya. Jawab, jawab. Eh, ular nggak dikasih kaki, dia mah emang udah diciptakannya begitu. Oh, nggak bisa sih. Ya, udah kambing dikasih kaki. Ribet, ribet. Di dalam kali kakinya. Ah. Enggak juga. Nyerah, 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 Nyerah. nyerah, Nyerah. nyerah. Nyerah gua ge. Kambing kasih kaki. Kebo dikasih kaki. Apa giliran ular ada dikasih kaki larinya kencang? Kenapa? Apa kalau dikasih kaki? Tahu kalau dicatat kaki lu mati gara-gara orang dikasih kaki. Oh, Lo ngerti nyatek? dia mah dikasih kaki nyatek. Nanti kalau ular dikasih kaki, catat kaki kita. Maksudnya kaki dia. Harusnya bahasa internasional dong yang harus dimengerti oleh semua kalangan. Betul. Ya, Rek, rek. jangan yang tidak dimengerti dikeluarkan. Eh, sekarang gue punya tebakan lagi nih. Apa? Gue punya duit 20.000. Nah, nih Terus lu pinjam 10.000. Duit gue tinggal berapa juta ya? Tinggal 10.000. Ya salah. Oh, gua aja ketebak itu mah. Apa? Eh, 10 lah. Salah. Tinggal berapa? Kan punya duit. 20. Iya. Saya pinjam 10.000. Iya. Lah dia ini nggak 10. Kagak, tinggal 20. Siapa yang nambahin? 8 kagak gua kasih. Lah duit gua masih utuh. Iya benar-benar. Nih, tebakan gua ada dalang. Ada lagi. Ya ke sana dah. Ke dalang ah. Jangan ah, gua dalang ongkos ntar apa yang bagi-bagi duit gua. Apa sebabnya pohon kelapa kalau di samping rumah ditebang? Ayo. Sebab takut niban genteng. Bukan. Tiup angin. Apa sebabnya pohon kelapa di samping rumah ditebang? Nyerah. Nyerah. Sebabnya kalau dicabut nggak kuat. Ya, pohon kelapa kan gede, dicabut nggak kuat jadi ditebang. Bego. Pakai yang duit 20 lagi lah coba. Orang tua kuat mau mulu. Nggak ada apa-apa. Kalau anu ngikut dia. Diajak kadang nggak mau. Kita hiburan mumpung kita jangan selalu mikirin bapak lagi ngelamun aja. Kita hiburan, siapa tahu bapak nggak dengar kita hiburan, wah anak-anak gua lagi gairah. Iya. Kita minta lagu, kita joget. Ah, ah. Siapa yang nyanyi? Mencuk, mencuk. Wah, mencuk dong. Bisa dia mencuk. Gua baru lagi tiba mencuk. Oh, Nyeblok masih bisa. Minta lagunya di kantun tugas. Kita kan lagi berjuang tugas. Iya. Oke? Oke. Ayo. Ya, gue mau hiburan mumpung bapak nggak ada. Iya, Ya, ya. Bapak lagi kondangan ya? Ah, Nah, coba gosok di kantun tugas. Coba. Ini kita. Sedang bercanda hiburan warga Tegal Karang Tumaritis Cepot Dawala Nalagarek. Sampainya Dewa Nur Cahya yang ingin membawa Ki Lurah Semar Badranaya. Semar, mana Ki Lurah Semar Badranaya? Suruh keluar Ki Lurah Semar Badranaya. Aku Dewa Nur Cahya. Sini, sini, sini. Ada tamu tapi kayaknya mau jahat. Ya, kita harus curiga. Jangan sampai kita kebobolan. Kita coba. Datang datang ademai. Datang datang ademai. Selendra salin sumawa. Bersuara Dewa Nur Cahya. Hei! Udah Nalagareng cepot. Ya kenal kita. Tamu wajib ditanya dan harus ditanya. Kalau boleh ku tahu mana si Semar? Coba keluarkan si Semar di hadapan aku. Bapak gua si Semar aja, gua aja nyebut bapak. Enggak punya toto keromo dia ini. Iya itu. Hei anak kecil, Udah tua. Anak kecil. Kotok tua. jangan banyak ngomong, jangan banyak bicara. Semua nggak ada hawanya. Hei, Hei, apa lo? Gua tik ayo lemah Kang. Biar tegas Kang. Tidak perlu tahu siapa aku sebenarnya. Yang jelas, kedatangan aku di sini membawa Ki Semar. Semar mau dibawa. Bapak gua Satria. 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 Bapak gua montong lagi apa ke bawah orangnya. Bulunya aja selembar nggak bakal bisa ke bawah. Sebab nih anak-anaknya yang udah pada palalinter. Gua bilang, Hei, golongan orang susah. Walaupun lo orang ngomong banyak, nggak ada artinya bagi gua. Sembarangan orang susah. Ini gua bukan rombongan orang susah. Rombongan apa? Melarat. Sama ya. Gua mah bukan melarat, bukan susah. Nih, gua mah berempat ke belangsak ya. Ah, ya. Kebelangsak Ya, Miskin. Gareng cepot. Ya, Kalau memang lu kepengen mabok, duit ini hari ini semua lu serahkan kepada gua. Mundur Pak, mundur Pak. Gua nggak sabar nunggu apa, nunggu kemarahan lo. Dia ini udah nantang-nantangin kita, seharusnya sebagai anaknya itu harus marah. Jangan lemah dong. tapi kita marah tunggu ada juntrung ujungnya dong. Juntrung-juntrung omongan lu. Apa sih juntrung? Omongannya. Gini deh, kalau emang begitu caranya, lu hadepin tuh si Sartia. Gua yang hadapin, mundur lo. Satria. Satria. Jadi gua. PA kali ini wayang ya? Iya. Sengaja gua salahin. Emang apa? Biar apa? Biar apa? Biar lucu. Emang lucu. Kalau boleh tahu siapa nama lo, dari mana asal lo? Sudah gua katakan, lo tidak perlu tahu siapa gua sebenarnya dan dari mana asal gua. Oh begitu. Betul. Jadi maksud dan tujuan lu datang ke sini? Tujuan gua datang kemari membawa Ki Semar pada hari ini juga. Boleh lu bawa bapak gua dengan satu syarat. Apa? Langkain dulu mayat dia. Tenang. Repot. Tenang, tenang. Tapi kan lu yang mau berantem, masa mayat gue yang dilangkahin. Lu makan udah tua kalau masih kayak urut. Oke lah kalau hidup mah mending. Anak-anak Ki Semar, Uder, Naragareng, Cepot, nggak usah melawan gua. Eh, jangan sombong jadi orang. Nggak mampu lu melawan gua. Belum seberapa ilmu lu. Eh, gua sebagai anaknya rela berkorban apa saja demi bapak gua. Masuk. Begitu, begitu ya. Tenang. Mundurnya Dawala Nala Gareng Cepot yang melawan Dewa Nur Cahya rasa nggak kuat. Lari dikejar pada Dewa Nur Cahya. Dawala jangan lari sampai. Larinya Dawala Nala Gareng tujuannya mau laporan pada dia punya orang tua Ki Lurah Semar Badranaya. Tunda keadaan alas marga sopana, alas utan marga Prigadinga Prigajala. Kita ceritakan di Kakang Semar Kakang Juragan, hai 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 Juragan Satria Panengah Pandawa gini masuk Juragan, masuk masuk. Terima kasih Kakang Semar. Masuk Juragan. Luar biasa, semoga pada sehat semuanya ya. Berjumpa lagi selama COVID, belum pernah gua pentas, baru pentas lagi sekarang. Mudah-mudahan ceritanya dimengerti, dapat diambil hikmahnya, terutama buat adik-adik yang masih sekolah ya. Ini namanya Uwa Semar. Audisi jadi Semar teh susah banget. Setahun dari 1.500 yang diambil satu, yang badannya gendut beneran. Aduh. Malah kebetulan waktu itu gua tuh lagi program diet sama istri gua, batal diet. Tapi ya nggak apa-apa lah, gua aja gede. Ya. Syukur, syukur, syukur. Hati gua seneng bener. Kali ini Medan nggak pakai clip on. Suaranya teriak-teriak. Ada mikrofonnya ya. Panitia, mana panitia? Iya. Semoga pada sehat semuanya. Tuh. Di zaman sekarang tidak banyak anak muda senang dengan budaya. Budaya Indonesia dipelajari sama orang Belanda. Atau kemana orang Indonesia ya? Ayolah kita pelihara budaya Indonesia. Ini kayaknya gua itu sudah sekian tahun mendengar berita bahwa di kampung sebelah di negara Astina sedang dilanda sebuah penyakit yang luar biasa. Hah? Pokoknya mah ada sebuah penyakit di kampung negeri sebelah Astina. Pagi kena sakit, sorenya meninggal, sore kena sakit, paginya meninggal. Sungguh mengerikan. Kakang Semar, Ada suara. Saya Arjuna, Kakang. Agan Arjuna. Masuk, Iya. masuk, masuk, masuk. Terima kasih, Kakang. Agan Arjuna. Masuk kan? Atur sembah mengatakan agar jiwa Semar sembah. Selamat datang agan di tempat uang. Amarwata Suta Dengah ngasa giri-giri Selendra saling sumawa, ya saling sumawa. Bersuara Kelola Semar Badranaya. Selamat datang agan, selamat datang agan Arjuna, selamat datang di kampung Uwa, di buku Uwa, di gubuk Uwa, Tegal Karang Tumaritis. Apa yang sekiranya membawa agan sampai agan datang ke tempat Uwa agan? Terima kasih Kakang Semar. Kakang Semar udah menyambut saya Arjuna dengan baik atas saya ini datang ke Tegal Karang Tumaritis. Iya. Tapi sebelum yang ada yang saya sampaikan, saya datang ini ke Tegal Karang Tumaritis karena perasaan saya kagak ada yang kakaknya Kakang Semar. Ambuy, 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 ambuy. Sejak saya datang ini ke sini, saya takut terjadi apa-apa di ini Tegal Karang Tumaritis, Kakang Semar. Ambuy, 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 ambuy. Nah, di sini benang merah cerita ini wayang orang ya. Jadi akan Arjuna teh datang ke sini dibawa oleh galau dan gelisahnya hati. Benar, Kakang. Lantaran mengirim uang Semar. Sampai saya tidur juga terbawa mimpi. Waduh, besarnya hati gua akan mendengar apa yang akan sampaikan dibandingkan dengan gunung Himalaya. Oh, lebih gede hati gua, senang. Terima kasih, Dibandingin sama Kakang. laut Kidul, gede hati gua luasnya akan. Bagaimana kalau akan sekiranya dapat bercerita apa kiranya yang dimaksud bakal kejadian kepada Uwa? Jadi begini Kakang Semar, yang tadi saya bilang saya punya firasat yang kagak enak ini di Tegal Karang Tumaritis. Kalau memang kejadian Tegal Karang Tumaritis baik-baik aja, itu yang saya harapkan bagi rakyat saya Kakang Semar. Iya. Karena Kakang Semar ini bukannya hanya pamongan atau pembantu buat keluarga Pandawa, tapi udah dianggap sama saya sendiri sebagai orang tua. Itu yang bisa saya sampaikan Kakang Semar, Kakang Semar. Syukur alhamdulillah. Kalau memang saya dianggap sebagai orang tua keluarga, tentunya bunga hati gua. Kakang Semar, Iya, ngomong-ngomong ini kemana si Udel, si Gareng, si Cepot? Deh, ambil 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 betul. Sejak tadi gua juga cari anak-anak, tapi tidak ada di padepokan, tidak ada di gubuk. Biasanya mandi di kali nggak ada, nggak tahu lagi di mana. Sedang antara wacana antara Arjuna dengan Semar Badranaya. Sampainya Cepot Dalala Kalakareng yang membawa berita bahwasanya ada gangguan di Tegal Karang Tumaritis. Bapak hati-hati, Bapak hati-hati. Gua keburu-buru, takut ketinggalan. Gua belum diem baik tadi. Mulai gua pakai. Bilangin kakak. Tenang. Ada apa ini anak-anak lari kenceng kayak ketakutan dikejar setan? Pak, tolong Pak. Tolong ini Pak. Kenapa Mbok? Bahaya Pak, benar. Bahaya kenapa? Ini. Maju, maju, maju. Maju, maju lagi ya, iya. Ngomong deh. Udah gantian ngomongnya itu Mbok kasihan. Aku bahasin sama situ biar jelas yang tuaan. Iya. Lu kalau gua jelasin ngadukin gua melulu sih. Lu pikir ya? Ya, kalau emang begitu, gua yang lapor sama Bapak. Laporan sama Lapor! Rek! Iya, lapor, lapor, lapor. Pak! Iya, Waduh, bahaya, Pak. Ada satria, Pak. Ini Satria sebelah Bapak. Juragan. Dan apunten bosing saya kurang sopan, kurang santun ramah tamahnya belum ada. Apa ini? Besiknya naon besiknya? Takut saya kurang sopan. Iya. Pakai bahasa Betawi. Atuh, ya. Maklum ada yang nyelap itu. Tuh ditanya sama pangeran. Waduh, kan? Bilangin Pak. Untung ini ada Agan jadi Pak Agan teh tahu. Ngomong biar gantah sedikit tapi pasti. Tentu entar ini menjadi urusan-urusan ekonomi dan kita lah. Kemana-mana ngomong ekonomi. Gayanya ngomong kemana-mana ekonomi. Iya, jadi saya rada-rada ngelantur sedikit nih. Iya. Ambil, Lok. Buru-buru, lapor. Biar jelas. Biar jelas. Ada apa? Ada satria lagi sumber-sumber kemanikan. Dia lagi mau menjajarkan ilmunya barangkali. Penonton gitu. Kemanikan, kepanikan. Ah itu kepanikan. Penonton apa Iya. Jadi pakai segala nantang-nantang. Benar. Saya nantang-nantang bapak. Bapak Semir. Ambil Semar. Iya, Bapak Masa Semir. Bapak pakai segala aluh kagak mau dibeli. Tuh, Pak, sama siapa? Pak, laporan mah sedikit pasti jadi dimengerti. Jangan panjang-panjang makanya nggak dimengerti. Kan Awas ah. Ngomongnya nggak bangga ya. Sama orang tua mah kita harus sopan. Ini ada juragan kita Arjuna. Arjuna. Ya kita kan sebagai orang muslim. Sebelum ngomong itu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya mau ngasih tahu sama bapak. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nggak beres aja. Lama. Ya ampun. Ganti, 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 ganti. Begitu yang Lama si Udel palanya gua belah nih. Habis assalamualaikum langsung habis. Ya, udah. Neng, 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 silakan mas. Ya, Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak. Bener nih. Waalaikumsalam. Jadi begini Pak, Iya. makanya kedatangan saya dari kebun kemarin. Tuh contoh ngomongnya bener nih. Contoh nih ngomongnya bener. Dari kebun saya kemarin, dari tadi di pun kayu ya, ini dengar suara bapak sampai dibilang saya Pak. Terus? Begitu. Terima kasih Pak. Gitu doang. Jadi mana beritanya? Kayak si Gareng. Amuy, amuy, amuy. Si Gareng itu harus. Ayo, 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 cepatnya tuh, cepat. Ayo. Makanya kalau kita Lah, bilang bentar. Orang tua, harus yang kira-kira orang tua itu ntar jadi cocok. Pak, ini bukan suara cepot yang saya tahu, ini suara semang nih. Iya, jadi. Betul. Nah, ini kalau emang itu kita laporannya yang benar, Pak. Ya. Wah, bahaya Pak, ada Satria lagi ngambek, Pak. Ngamuk. Ngamuknya di Tumaritis. Nantang-nantang bapak, bapakku dibawa. Waduh sih. Iya. Coba tanya, ada musola apa? Musola. Masalah. Iya, ada yang beli. Iya. Dibilang bapak katanya dibuat tumbal. Hah? Tuh, kalau kagak mau, yang positif mau dibayarin bapak. Bapak mau dibayarin? Iya. Buat tumbal. Iya. Urusannya apa? Makanya. Makanya. Terus? Gitu Pak. Jelas ya itu. Pak. Iya, gue sih jelas, Arjuna jelas. Iya, Arjuna makan. Raden Arjuna makan. Entar Itu yang cari bapak namanya siapa, orang mana? Itu namanya, Namanya saya tahu persis. Dia menamakan Dewa Nurhayati. Lah, namanya siapa sih ya? Setahu bapak mah nggak ada yang namanya Dewa Nurhayati. Satria Dewa. Coba ingat-ingat lagi yang benar dari mana asalnya, namanya siapa, Amboy? Bukan Nurhayati. Siapa? Ada juga dia seorang satria ya? Ya. Seorang satria. Namanya kalau enggak Satria Nurul Lela. Mana ada nama Satria Nurlela? Kacau nih. Coba telepon yang bener buat laporan. Cepetan, iya yang bener atuh. Lela. Wah, bener itu mah. Ada juga kalau nggak salah tadi yang datang ngajak sama kita mah. Ganteng. Itu kalau nggak salah Dewa Ayu Ting Ting. Ada yang seneng. Ambil mungkinan tuh bener. Jadi begini, Makin nggak bener Maaf aja. saya bercanda ya Pak ya. Jadi garis besarnya, pokoknya ini Satria ini juragan, dia menanyakan di mana Lurah Sekar Daya bisa dibawa hidup, dibawa hidup, bisa dibawa mati, dibawa mati. Itu. Jadi saya lawan, Waduh, juragan. mempertahankan. Ini bagaimana sepertinya omongan anak-anak bukan bercanda. Tenang kakak semua. Wah, ada saya Arjuna yang bakal membela kakak semua. Kalau begitu perasaan di hatinya juragan bener ya. Kalau saya nggak salah. Nggak salah. Ya kalau begitu mah tuh anak-anak di mana orang adanya? Dia lagi ngejar-ngejar saya bertiga. Oh, ngejar-ngejar sekarang. Baik. Kalau memang dia mau menangkap kakak semua, ayo, udah, saya. Iya. Arjuna, Satria Penengah Pandawa. Tujuannya ingin menemui Dewa Nur Cahya. Tunda keadaan di Tegal Karang Tumaritis kita ceritakan. Dewa Nur Cahya yang sedang nantang-nantang Arjuna, Satria Penengah Pandawa. Semangat, malam semangat. Jangan benar-benar. Semar akan aku bawa dan aku akan buat tumbal demi negara Astina. Sedang nantang-nantangin Semar, sampainya Arjuna Satria Penengah Pandawa di hadapan Dewa Nur Cahya. Dewa Nur Cahya, aku Arjuna yang akan membela Kilurah Semar Badranaya. Tang bakal gedein tang memigdalan. Vokal kurang gede vokal. Ada pasah, ada budi, Anu bicara. Tidak. Buka pintu. Menutur katong malewa Pikiran Kemala Ratna Satria Tandang Batara, iya Tandang Batara. Sedang nantang-nantangin Kilurah Semar Badranaya. Datangnya Arjuna yang akan membela Kilurah Semar Badranaya. Datang datang datang. Datang datang datang. Arjuna Satria Tanah. Aku Dewa Nur Cahya. Siapa sangka? Jadi Dewa Nur Cahya ini. Betul. Nih saya Arjuna yang bakal ngebela keluarga Tegal Karang kemarin. Arjuna orang Pino gawe. Lebih baik mundur. Ini hari juga aku membawa Ki Semar. Tuh. Jadi tetap Dewa Nur Cahya bakal maksa bawa Kakang Semar. Udah pasti. Udah lawan deh, lawan. Wajah dari negara Cina kalau belum mendapatkan Ki Semar untuk membawa, takkan mundur selangkah pun. Kalau memang berani, saya yang bakal ngebela Kakang Semar. Ha! Maya satu bisa menjadi empat gitu. Kurang ajar. Masih lanjut. Ada. Di situ kentang, di sini kentang. Kentang sepikul dibawa ke dermaga. Di situ tukang, saya tukang. Silakan pukul, saya jaga. Arjuna, pukul keromong pakai ulilan. Pisang berdiri di atas meja. Lu ngomong pakai pikiran, mulai sedikit berarti nyelap ke iga. Bahaya itu juragan. Makan dalam apa? Coba balas sama dia itu. Ah, Coba balas. Paling ada yang bisa balas. Ikan bandeng banyak sisiknya. Ada udang nelen linggis. Cakep. Percaya nggak udang nelen linggis? Percaya nggak? Enggak. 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 Gua kayak nggak percaya. Ya, bocah. Dewa Nur Cahya. Mau apa? Kakang Semar, aku yang bakal membela. Kalau sampai benar memasak, lawan langkah itu lumayan. Gua akan lanjutkan, aku habiskan semua. Lawan juragan. Jangan. Arjuna yang dibawa pada malam ini cepot anak-anak Semar hilang musnah tanpa kerana keadaan tenaga Arjuna kena pengaruh dari ilmu dari Dewa Nur Cahya sehingga tenaga hilang, daya upaya sama sekali nggak ada. Langsung dibawa pada cepot dawalan Nalagari di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya, di hadapan Semar Badranaya. Ya, inilah Ki Lurah Semar Badranaya yang kedatangan dia punya putra Cepot Sawala Nalagari. Nggak ada kemajuan. Jadi Arjuna nggak ada kemajuan melawan Satria. Kalah. Kalah. Abu. Lalu Satria yang mengalahkannya mana sekarang? Sekarang dia lagi ngejar saya kemari. Kalau begitu kalian ngumpet dong. Ayo sini. Saling semua. Abuy. Ya, ini orangnya gagah ya. Masih bujangan atau sudah juga? Lah, udah 3 kali kawin. Abuy. Kasep, siapa sampean, dari mana asal? Wah. Aku adalah Dewa Nurcahya. Iya. Apa tujuan kesini sampai? Maaf, Semar. Aku datang ke sini perlu dengan Ki Semar. Ada perlu apa? Ki Semar. Ya. Pada saat ini aku minta tolong pada Ki Semar. Negara Astina rakyatnya sedang sakit ganas, bahkan mematikan. Pagi sakit, sore mati. Sore mati, bahkan pagi sakit. Ambuy. Lalu hubungannya dengan diri aku apa, Kapten? Demi keselamatan rakyat. Cina. Ki Semar pada hari ini aku bawa ke negara Astina. Aku tidak mau, bagaimana? Mau, Pak? Ki Semar, Ki Semar tuh udah tua. Istilah matahari sudah sedikit lagi surut. Omongannya nyakitin. Ki Semar harus turut apa kata aku. Kalau memang anak-anak Ki Semar mau hidup enak, mau banyak duit, Ki Semar hari ini akan aku bawa. Sembarangan. Jelas? Ki Semar aku bawa, akan aku buat tumbal di negara Astina. Apa hubungannya kalau aku mati anak-anakku hidup senang? Hmm? Emang dapat hadiah apa? Hubungan sama apa aku? Sembarangan sampai. Anak-anak Ki Semar, bahkan Arjuna sudah nyerah sama aku. Justru itu Ki Semar harus nyerah dan nurut apa yang aku Arjuna boleh menyerah, anak-anak boleh mundur. Tapi aku Semar Badranaya. Ki Semar, Ya, bagi orang lain hormat kepada Ki Semar, bagi orang lain takut pada Ki Semar, tapi bagi aku Ki Semar akan aku bawa. Syukur mau aku bawa, kalau tidak akan aku. Semar meramalkan ajian lugah kerulat. Inanda kuat kerajatnya keradani langsung ditembak pada ajian lugah kerulat. Hancur jalan saya, hancur jalan saya, hancur jalan saya, hancur jalan saya, hancur jalan saya. Ini saya sih. Hai, Semar, Semar. Sampai kapan keluargamu akan kuganggu? Aku tidak akan puas kepada Semar. Ah. Inilah nyatanya keluarga Awayan Wayang Betawi. Cerita kami cukupkan sampai di sini sesuai latihan suruh pada kumpul, tapi nggak pada datang di belakang organnya lupa. Ya, yang ada aja dah. Cerita kami cukupkan. Kebang politik Sinebaran Sari-Sari. Tutup lawang Sigotaka.